Mae'r cwestiwn yn gofyn i ni ddifferu y ffwythiannau canlynol mewn perthynas dy X, gyda symleiddio yn ateb pan mae hyn yn bosibl. Pwysig darllen y cwestiwn. Felly, yr un gynta yw yn haflu 3 yn haflu i'r pŵer 3 tan X. Felly mae gyda ni fyna ffwythiant o ffwythiant arall. Mae i'r pŵer o beth dyn ni, a wedyn ni mae 3 tan X gyda ni fel y ffwythiant mewnol. Felly ni'n mynd i ddefnyddio yr fformwla ar gyfer ffwythiant, neu'r rheol cadwyn os chi am. Ni'n mynd i ddifferu'r i'r pŵer fel i'r pŵer, a wedyn y 3 tan X i gael yr ateb, lliosi'r atebion. Felly i'r pŵer rhywbeth yw i'r pŵer rhywbeth, felly mae i'r pŵer 3 tan X gyda ni, a wedyn differiad y 3 tan X yw 3 sec sgwar X. Felly lliosir yna, a ni'n cael 3 sec sgwar X, lliosi i'r pŵer 3 tan X. Nawr gallen ni fod newid y sec sgwar i 1 plus tan sgwar, ond dyw na ddim yn neud e mwy syml, felly ni'n mynd i adael e fyna. Yr ail un yn dweud yn haflu sin 2x dros x sgwar. Nawr yma mae rheol rhannu gyda ni. Felly i bedol a fi gyda ni fyna, galw'r un i bedol yn sin 2x, a fi wedyn ni bydd yr un gwylod bydd x sgwar. Differir yna, felly sin 2x yn mynd yn cos 2x, lliosi dy'r ail ffwythiant sy'n 2, felly 2 cos 2x fyna, a mae x sgwar yn differu roi 2x. Felly y fformula ar gyfer rhannu 2 ffwythiant yw hwn, felly ni angen fi gynta, sef x sgwar, lliosi differiad yr yw, sef 2 cos 2x, minus i bedol, sy'n sin 2x, lliosi differiad y fi, sy'n 2x. A rhannu'r cwbl gyda fi disgwario. Felly mae x i'r pŵer 4 dyn ni. Nawr, os chi'n sylwi, mae x gyda ni'n y term gynta a x gyda ni yn yr ail derm, felly llwn ni rhannu gyda x top a gwylod. Felly mae 2x cos 2x dyn ni i ddechrau, minus 2 sin 2x i gyd i'r rhannu dy x wedi cwbo. A dyw hwnna ddim yn gallu cael ei symleiddio fwy. Gallu chi ehangu'r cos 2x neu'r sin 2x, a mae hwnna'n neud e mwy cymleth, felly gadwon ni fe fyna. Gallech chi fod wedi gwneud rhan 2 trwy creu rheol lliosi. Felly, mynd ar x sgwar lan, bydd e'n x i'r pŵer minus 2, a wedyn lliosi da'r sin 2x. Felly, tro yma, mae gyda ni yw lliosi fi. Galw'r yw yn x i'r pŵer minus 2. Felly, differu hwnna, ni'n cael minus 2 x i'r pŵer minus 3. Fi wedyn bydd y sin 2x, a ni wedi gweld differiad sin 2x yw 2 cos 2x. A'r fformula ar gyfer lluoswm yw lliosi differiad y fi, plus fi lliosi differiad y yw. Felly, x i'r pŵer minus 2, lliosi differiad sin 2x, yn 2 cos 2x, plus fi, sef y sin 2x, lliosi differiad y yw, sy'n minus 2x i'r pŵer minus 3. Tacluso rhain. Mae dros x sgwad yn ni fyna, mae dros x cube yn ni fyna. Os gosodwn ni popeth dros x cube, bydd 2x gyda fi fyna lliosi cos 2x, a bydd 2 yn unig sin 2x da fi fyna, a minus yn dod i'r canol. Felly minus 2 sin 2x i gyd dros x cube, fel cawson ni yn y dull arall. Felly 2 ddull o wneud yr cwestiwn yna. Ymlaen i B, mae'r ffwythiant wedi ddiffinio'n ymhlyg.
mae x ac y dych chi wedi cymysgu lan dy gilydd. A mae 3x sgwar lluosi y plus y sgwar minus 5x yn haflu 5. Darganfeddwch hafaliad yn normal. Felly dyna'r ffwythiant sydd dyn ni, a ni angen hafaliad yn normal yn y pwynt 1, 2. I ddod o hyd i hafaliad yn normal, mae rhaid i ni ddod o hyd i graddiant y tangiad. Felly, i ddod o hyd i graddiant y tangiad gyntaf, mae rhaid ni differu fe gyd. A mae differu pob ochr yn golygu bod ni'n gallu differu bob term yn unigol. Bob term, sef 3x sgwar y, yn cael ei differu yn ôl x. Y sgwar wedi cael ei differu yn ôl x. Sylwch hwnna. A minus 5x wedi cael ei differu yn ôl x. A'r 5, yr ochr arall, wedi cael ei differu yn ôl x. Felly gyda ni yn y term cyntaf, mae yw lluosi fi, felly ni'n mynd i wneud hwnna gyntaf. Felly yw gyntaf, felly 3x sgwar, lluosi differiad y fi, sy'n differiad y fi yn ôl x yw dy dx, differu y yn ôl x, plus fi lluosi differiad y yw, sef 6x i'r pwer 1. So dyna'r term cyntaf. Differu'r ail derm, na ni moyn differu fe yn ôl x, ond y yw e, a mae y yn amrywio, felly mae angen differu fe yn ôl y, a lluosi wedyn gyda'r dy dx i, fel ni'n defnyddio rheol gadwyn yn gywir yma, felly differiad y sgwar yn ôl y, lluosi differiad y yn ôl x i wneud e yn gywir. So dyna'r ail un. Y trydydd un yn mynd yn minus 5 a'r ochr dde yn mynd yn 0. Felly, tacluso, felly 3x sgwar dx plus 6x dyn ni am yr ail derm. Nawr ni'n differu y sgwar, felly yn ôl y, felly ni'n cael 2 y a ni'n lluosi da'r dx. Minus 5 yn haflu 0. Ni angen dod o hyd i graddiant y tangiad i ddechrau, felly casglu'r dx at ei gilydd, a mae 3x sgwar plus 2y gyda ni. Mynd ar rhifau eraill ochr draw, felly yn haflu 5 plus 5 a minus 6xy. Rhannu gyda'r bracet, a ni'n cael dx yn haflu 5 minus 6xy rhannu dy 3x sgwar plus 2y. Nawr yn mynd i osod y rhifau mewn, ni'n gael dod o hyd i'r graddiant y tangiad yn y pwynt 1, 2. Felly gosod 1 fel x a 2 fel y, ni'n cael 5 minus 6 lluosi 1 lluosi 2 yn 5 minus 12 sy'n dod yn minus 7. A wedyn ar y gwylod 3 lluosi 1 wedi sgwario'n 3 plus 2 lluosi 2 yn 4, felly 3 plus 4 yn 7 ar y gwylod. A mae hwnna, gwerth hwnna'n dod yn minus 1. Felly dyna graddiant tangiad yn y pwynt yna. As ych chi'n cofio, i gael y normal, mae'r normal yn perpendicular i'r tangiad, felly mae angen lluosi'r ddau graddiant a cael minus 1. Mae minus 1 gyda ni am graddiant y tangiad, felly lluosi gyda beth sy'n neud minus 1. Felly m yn normal yw hwn, yn mynd i fod yn 1. Minus 1, lluosi 1 yn neud minus 1. O di, mae hwnna'n gywir. Felly graddiant y normal yw 1, a ni'n mynd trwy'r pwynt 1, 2. Felly fi gallu gosod hwnna mewn i hafaliad llinell y minus y1 yn haflu m x minus x1, m yw'r graddiant, x1, y1 yw'r pwynt ni'n mynd trwyddo, y ac x yw y ac x gyffredinol. Felly y minus 2 yn haflu 1 i'r graddiant x minus 1. A hwnna'n tacluso i roi y yn haflu 1x minus 1 plus 2 yn haflu y yn rhoi y yn haflu x
plus 1 i ni. Hafaliad y normal i'r graff yma. Nawr ni'n mynd i edrych ar hwn ar Geogebra. Dyma y ffwythiant wedi deipo mewn. Felly, yn y mewnbwn, fi'n gosod 3x i sgwario, lle os i minus 5x plus di sgwario yn haflu 5. A dyna'r hafaliad, dyna'r graff dwi'n cael o'r hafaliad ymhlyg yma. Dwi ddim yn un i un. Dwi ddim yn un i nifer. Mae e'n nifer i nifer. Os dyw x yn 2, mae gyda fi 2 ateb ar yr Os di yn 1, mae gyda fi 2 ateb ar yr x. Felly mae fe'n nifer i 1. Yn enghraifft o hafaliad ymhlyg. Nawr fi'n defnyddio fan hyn classic 5 yw'r Geogebra, y rhaglen Geogebra yma, a mae fe gael yn unrhyw, wel, yng Nghymraeg, y Saesneg a unrhyw iaith arall chi angen. A felly, fi wedi cael y cwestiwn yn Saesneg, ond gan bod yn offer i'n Gymraeg, mae fe'n dod lan yn Gymraeg gyda fi. Mae popeth, mae'r dewisiadau popeth yn y Gymraeg. Felly, osoda i pwynt nawr yn y man, so a fi mewn i A yma, pwynt newydd yn y pwynt 1, 2. Felly mae dy fi pwynt na'r ar y pwynt ar y gromlin ucha, neu ar y gromlin isa, lle mae x yn 1 ac yn 2. Nawr fi'n mynd i osod tangiad yn y myna, felly fi'n mewn i'r darn yna, a fi'n gweld dim tangiad, felly mi'n draw i'r un nesa, a fi'n gweld y tangiad yma. Felly mae angen pwynt a llinell na fi gael tangiad. Felly fi'n mynd i ddewis y pwynt yna, a fi'n mynd i ddewis y linell y gromlin yma. Felly fi'n cael tangiad ar y pwynt 1, 2 i'r llinell yma, y gromlin ymhlyg oedd gyda ni ddechrau. A mae wedi gosod i fi nawr ffwythiant y tangiad. Felly hafaliad y tangiad. Felly 7x plus 7 yn hafu 21. Fi'n gallu gweld bod 7 yn rhannu mewn, ond dyna beth maen nhw'n roi i fi. Felly nesaf fi'n mynd i fynd i linell perpendicular i hwnna. Felly fi'n mynd lan yma eto, llinell perpendicular, a mae angen i fi gael y pwynt yma a y linell yma. Felly fi wedi creu normal i'r gromlin, sef perpendicular i'r tangiad yn y pwynt 1, 2. A chi'n gweld bod hafaliad yr normal wedi cael ei roi ni yma fel minus 7x plus 7 yn haflu 7. A mae hwnna'n gallu cael ei rannu dy 7 a ail drefnu gael yn haflu 1x plus 1. Felly dyna oedd gyda ni ar gyfer yr tangiad a'r normal i'r graff ymhlyg yma. Nawr chi'n gallu chwarae gwmpas gyda'r ein, so gan i wared y pwynt a'r ddau yna. Felly gwedwch bod fi angen chwarae gwmpas gyda'r ffwythiant ymhlyg yma. Gallen ni ail ysgrifennu ambell i beth yn y graff yma. Felly gosoda i sin x. Felly 5 yn haflu 5 sin x bydd gyda fi. Mae'r graff yn mynd i edrych fel yna. Felly tro yma, dwi ddim yn nifer 1, mae fe'n mae gyda ni sawl, os oes x yn hanner, mae gyda fi 2 ateb. Os di x yn minus 3, mae da fi 1 ateb. Felly mae da fi graff bach sy'n edrych fel hynna. Gwedwch bod fi angen nawr rhoi i'r pŵer yn yma. Felly beth bydd gyda fi? Beth bydd yn y graff yn edrych fel? Bydd yn graff yn edrych fel yna, sy'n bach yn
odd, ond dyna fe. Chi'n gallu chwarae gwmpas gyda pethau gyda'r Geogebra yma i greu graffiau gwahanol gyda'ch rhaglen Geogebra. Awn ni nôl nawr i weld sut mae rheol cadwyn neu'r ffwythiant wedi cael ei defnyddio yn y cwestiwn yma. Felly oedd gyda ni yn haflyd i'r pŵer 3 tan x. Felly os gosodwn ni yr bedol, yr yw yn haflyd 3 tan x, bydd wedyn yn i'r pŵer bedol. Yn anodd weithiau i benderfynu pa un yw'r ail ffwythiant a pa un yw'r ffwythiant cyntaf. Felly yn haflyd i'r pŵer rhywbeth oedd gyda ni gyntaf, a wedyn y rhywbeth yn mynd i fod yn 3 tan x, a ni'n differu hwnna wedyn. Felly'r i'r pŵer yn haflyd i'r pŵer bydd i'r pŵer eto, differiad hwnna, a 3 tan x yn mynd yn sex gwar x. Felly llosir yna dy gilydd wedyn, i'r pŵer bedol, llosi 3 sex gwar x, a wedyn ni gosod yr bedol nôl fel 3 tan x, a gosod yr ar y diwedd fel sy'n arferol, ond sy'n ots pa drefn chi'n dod yn nhw. Felly gweld sut mae rheol cadwyn, neu'r ffwythiant, rheol ar gyfer ffwythiant, yn gweithio. Dx yn haflu yn ôl rhywbeth arall, rhannu dx yn ôl rhywbeth arall. A wedyn ni'n gallu llosir yna, troi'r yn gwylio penwered, felly di bedol, dx sydd yn ni, yr ail un. Di bedol, llosi di bedol, dx. Ond gwybod pa un yw'r bedol sy'n bwysig. Felly, y profiad sy'n dod â hwnna i chi. Ni'n gallu ysgrifennu fe fel F a G, felly os yw F yn ffwythiant o ffwythiant arall G sy'n ffwythiant X, a ni moyn differu hwnna. Felly, yn lle defnyddio dx, ni'n mynd i defnyddio'r dash yma. Felly, mae hwnna'n golygu ni'n differu F yn ôl G x, neu G yn ôl x, a wedyn llosi hwnna gyda differiad y G yn ôl x. Felly gan bod F yn ffwythiant G, hwnna ni'n differu gynta, a wedyn llosi fe differiad y bracet. Os ni'n moyn gael fe'n bedol, felly ni'n gweud bod F yn ffwythiant bedol, sy'n ffwythiant G, sy'n ffwythiant o x, a wedyn ni differu hwnna, felly F yn ôl bedol, differu F yn ôl bedol, nid x, a wedyn yr bedol yn ôl x, a dyna beth sydd wedi digwydd. A gyda ni oedd bedol yn 3 tan x, a felly oedd F yn i'r pŵer bedol. Profi hyn yn bach mwy anodd. Felly, beth ni'n mynd i ddefnyddio yw bach o prawf ffug, pseudo-proof os chi moyn. Felly, byddwn ni'n dychmygu fe'n digwydd fel ni'n mynd ymlaen. Felly, mae diffiniad dx, differiad dx yw terfan fel mae delta x, sef darn bach o x, yn mynd tuag at 0, delta dros delta x. Mae delta a delta x yn rhifau. dx yn beth ni angen wneud yw differu, ond mae delta x yn rhifau bach. Darn bach o rhannu y darn bach o x. A fel mae y darn bach o x yn mynd tuag at 0, dyna beth oedd graddiant yr tangiad yn y pwynt yna. Felly, yn lle delta x, ni'n mynd i osod delta bedol a delta bedol delta x. So, lluosir ddau yna. Na mae bedol yn ffwythiant x hefyd. Mae yn ffwythiant x a mae bedol yn ffwythiant x. Am eisiau cofio
hynna. Felly, mae gyda ni, ni'n mynd i ddefnyddio nawr, mae terfan lluoswm yr un peth â lluoswm dau terfan. Felly ni moyn lluosi y ddau ffracsiwn yma, delta y, delta i bedol, lluosi gyda delta i bedol, delta x. Felly terfan y lluoswm yn mynd i fod lluoswm y dau terfan. Na ni'n gallu gweld yn yr ail un, ni angen terfan delta u, delta x, fel mae x yn mynd yn llai. Felly ni'n gwybod bod hwnna yn du dx. Felly ni'n llysgrifennu hwnna ar gyfer yr delta x yn mynd yn llai. Na beth sy'n mwy anodd yw'r darn yma, sef terfan, fel mae delta x yn mynd yn llai, delta y rhannu delta i bedol. Nawr, ni'n gwybod mae i bedol yn ffwythiant x hefyd, felly dim ond bod rhain yn gallu cael eu differu yn y pwynt yma, y ddau ohonyn nhw, a ni'n gallu gweud, os yw delta x yn mynd tuag at 0, bydd delta u hefyd yn mynd tuag at 0. Dyma darn sy'n mynd yn gymleth i brofi. So mae rhaid chi ddychmygu hwn nawr. Mae i bedol yn ffwythiant x, felly fel mae x, y darn bach un o x yn mynd yn llai, ni'n mynd i weid mae'r darn bach un o i bedol yn mynd yn llai. Felly, mae gyda ni nawr, nôl i yma, terfan delta y, delta i bedol, ond gyda delta i bedol yn mynd tuag at 0 nawr, felly mae terfan y darn yna yn mynd i fod yn du i bedol, a ni'n lluosi fe gyda du dx fel o'n i angen. Felly ni wedi profi fe, ond profiad dim ond bod hwn yn digwydd. Mae sgôp hwn, mae profi hwnna tu allan i sgôp y cwrs yma mewn gradd byddwch chi'n gweld digwydd. Ond mae fe'n dibynnu ar os yw'r ddau ffwythiant sy'n ffwythiant x, dyna x, yn gallu cael ei differu yn y man yna. Felly dyna'r bit sydd angen profi mwy dwys arno ni.